Бүгін білетін рандуызы тағы музыка күнігер сөптібігінерін музыка барыбытығыр денаттамыт республика тағы бұрайек, олыққа керетін жөлігер видеоконференция болан аста. Манна Госдуму депутата Саха Серембастығы президенті Михаил Николаев, культуру оны духовына сөрегірі министерстволарын, өрақ тәрілтелерін біресті бітелер кітіндылар, видео себесін өңе 6 ұлыс, мәңі қаңалас Нюрба Нюрінгірі қаңалас Усмайя Нюрінгірі онына бұлын тұстақ бұрайек бестетігер қайдақ өлелерін білігінерділер. Қаңалас ұлығы әйтінер бітінен музыка барыбытығыр бұрайек тетім нәқті құлыққа керер, манна алын сүйек кластырғы бүтін нөтігер етенне, бәхіз кластырғы музыка роқтырын үс час әлбіп біттер. Кластыр музыка инструменттерінің қатчылын алыр олар. Оттың дүрінгірі рүйіна бұбыры екі ұлсын үлілабеті балайдекен бол бұд, сәтті пилотны эсколаға, оны кітті бір ұйаңы эскустыва сколалары сығырылын үлі барар. Етер әрі аналың ұғылақ кабинеттер музыка инструменттерінің тейбеті кәкке мәхейі өскетерден білетілдер.